sa basket, dili lang para ani nga simbahan, but it supports missionaries. Ang kasing-kasing sa Great Shepherd nga simbahan kay para dili lang sa pareha nato nga tribo, pero para pud sa ubang mga tribo nga sila maluwas. We have sent out more than 200 missionaries all over the different tribes of the world. Be proud nga apil ka ani nga simbahan. Be proud nga GS ka. Because your giving goes out beyond the four corners of the church. Naku, mako ginataga, nga nung di pa makay nga nakagwapo ang simbahan, kay nagaatag taigsuon, gawas sa panginahanglanon sa simbahan. Kita lang ang unique. Nagsugod pa lang mi as pastors, wala mi ginasuportahan, gasuporta sa gawas. Kita ang gapadala sa Mother Church, wala gapadala ang Mother Church sa ato. That is how unique it is to be part of the GS family. But you know what? Sometimes the hardest people to reach are not strangers. Ano man? Kaya waman sila kaila kaayo kinsa ka before. Kunya makumpara nila kung kinsa ka karon. 'Di ba? Dali lang ta mo reach out sa strangers. The hardest mission field most of the times is the dining table. Lisud kaayo nga ipakita ang kausaban sukad na engkwentro nimo si Kristo sa imong pamilya nga kaila sa imo sa una ug kabalo sa imong weakness. Tama ba? Panagsagani, pag i-persecute ka, tuyuon pa nilag trigger para mo gawas imong karaang batasan. Para mo turok na pod ang karaang sungay nga dugay na nimo tanagi putol. Tapos pag mapakyas ka gamay, murag malipay pa sila tanawa. Mao na'y Kristiyano? Dalon-dalon ko ni mong simbahan, ngay nga na imong batasan. Wali-wali kag blessing sa Ginoo, favor, provision, utro pag kang palautang. Wali-wali kag kuyaw jud kayo ang gawom sa Ginoo, makapabag-o gyud sa imo ha. May nabago sa imo be? Di ba lisod? Tama ba? Lisod kayo. Sometimes the hardest mission field is the dining table, the family group chat, ang silingan, nga dugay na judgmental sa imuha. Tuo man na nang usab-usab, oy, kadyot ra na. Tanawa, tagaan ako na siya 1 week. Di ba, mabalik na siya siyang dati. Pre, tagay, pre. Di naman kabalo mo respeto, oy. Wa na may ayo, wa naman kay lami. Di naman kalami kasturya, di naman kalami kauban. Nya pa ito-ito'y beda yun ta. Walihan day nato di ay. Number 1 point. And the first point is serious. This is one thing that I want to emphasize this morning. Ready naman na itong video, audio, no? Nag-coincide na siya. Sige, basa. 1, 2, 3, go! Hell is real. Inay mong katapad, hell is real. Inay mong pikas tapad, tinuod ang impyerno. Tinuod ang impyerno. And there are many verses in the Bible that I want you to read today para kamo mismo ang maka-encounter nga giingon sa Bible nga tinuod ang impyerno. So that we would know how serious we should be in reaching out to our families. That hell is not a joke. Hell is not something gimugna-mugna lang sa imong parents para adlukon ka. It's not like a scarecrow para mo simba ka. May impyerno jud ka. And many Gen Zs right now, they do not like the term hell. Ang uban na magwawali, ginaingnan nila, ayaw lang term hell o heaven. Ang i-term na lang kay eternity with Christ.
and eternity without Christ. But you know what? There is no sugar coating. Hello. Hell is hell, heaven is heaven. Basahon na to para makaibalot nga tinuod ang impyerno. Basahon na to na ko'y reader. 1, kita tanan. 1, 2, 3, go! Ayaw kamo kahadlok sa mga tao nga makapatay sa inyong lawas, apan dili makapatay sa inyong kalag. Ang Dios mao ang angay ninyong kahadlukan, tungod kay siya ang makahimo sa paglaglag sa inyong lawas ug kalag didto sa impyerno. This is Matthew. So who said this? This is Matthew. Kisa nagsulti ani. Jesus. So Jesus himself came here with a stern warning about hell. He stormed earth, left heaven to bring about salvation. Saved from what? Giluwas ka gikan sa sala? Yes, adi padulong imong sala. Unsa day eternal consequence sa imong sala? Exactly, second death. Physical death, we all die. That's the consequence of Adam and Eve. But there is also eternal death, second death. That's in Revelation 3:20. No, Revelation 21 also, Revelation 28. Kay tungod na ang impyerno, Jesus had to come because, ingon siya sa Bible, He does not want anyone to perish, but that everyone to come to repentance. Because si Jesus mismo ang nagstorya. Ayaw mo kahadlok sa tao nga makapatay ra sa lawas. Mahadlok man tayo persecute. Ayaw mo kahadlok sa tao nga makapatay ra og lawas. Kahadlok mo sa Dios nga makapatay both spiritu og lawas. Dali sa piya. Dali sa iyang. Paano siya? Mutya ng Dabaw. Ako na siyang ginabi. No, ang mutya ng Dabaw kay gwapa kayo. Sige, dali iyang. Umusta ka dyan si Pia? Go. So si Pia, composed of 3. Nasa lawas. Ang lawas niya, pag mamatay, asa kutob. Yuta. Yuta ra, di ba? But sa sulod, nasa'y soul. O sabi sa soul? Kalag. Ang kalag is composed of 5 senses. Unsay 5 senses? Hearing, touching, seeing, kalag na, kalag. According to theologians, right here, banda diri, rest your spirit. Manang normally, when you are ministered, kaniyang una nga mo, init, dirigi ka ng pagsuka, and all. Ang lawas, may bulag, pag mamatay ta, pero ang kalag og spirito mag-uban gid na. Unsay nasa kalag? 5 senses. Intellect and 5 senses. Meaning, pagsaka sa langit og luwas si Pia, praise God, luwas man si Pia, buhi iyang 5 senses. She can feel, she can touch, she can see, she can hear, and nasa'y intellect, nasa'y awareness. But if dili iluwas si Pia, ang iyang kalag og spirito, tungod patay iyang spirito, wala na born again, John 3:3, asa padulong? Hell. Unsa gay nasa kalag? Intellect and 5 senses. So kung moabot iyang kalag sa impyerno, unsay kompleto? Kompleto iyang 5 senses, nasa'y awareness. So when she goes to hell, she can feel, she can touch, she can see, kompleto tanan. Tama ba? Okay, thank you so much. I hope nga masabtan ra na. Next please, Matthew 25:41. Let's read kita tanan para kahibalo mo nga dili ni mugna. 1, 2, 3, go! Unya, muingon ako sa mga tao nga diha sa akong wala. Pahawa kamo dinhi, kamong mga tinunglo sa Dios. Didto kamo sa kalayo nga nagdilaab sa walay katapusan nga giandam alang kang Satanas ug sa iyang mga anghel.
That's still Matthew. Kinsay nagstorya? Jesus. Kinsay nagstorya? Si Jesus. And we believe His words. We follow His words. Ana siya, wa ko kailan ninyo, mga tinunglo mo, katuning mga wala ni sunod sa kabubuton sa Dios. Ingon siya, ilabog ta mo dito sa kalayo nga nagdilaab sa walay katapusan. That's the description of hell. Kalayo nga nagdilaab sa walay katapusan. Kinsay kasuway diri nga napaso. Nindot dili. Hapdos dili. Unsay reaction nimo pag napasok ka, magpadayon ba gihapon ka sa init? Di ba? Ang unang reaction sa imong lawas, dito ka magpalayo sa init, tama? Kinsay kasuway diri nga nagpainit sa gawas. Di ba? Perting inita sa Davao. Ganaan ba ta? Dili. Unsay description sa hell? Kalayo nga nagdilaab sa walay katapusan. Kay kinsa originally giandam para kang Satanas og iyang mga anghel. Now, is Satan real? This is Jesus' words. Satan is real. Remember, Matthew, Mark, teaching niya, catch up. Matthew, Mark, Luke, John. Every time na ay demon-possessed nga tawo nga makakita kay Jesus, unsay una nilang reaction? Unsay una nilang reaction sa Bible? Makulbaan, mangurog, muluhod. Unsay gisulti ato na padulong sa baboy nga ni ambak. Ana siya, di panako panahon. Ayaw sa kuhukmi, ana ang demonyo, kay di panako panahon. Mao na ang demonyo ron, nag-overtime. Way tulog-tulog. Kaya ana siya, di ko palabot nga ako ray malabog diha. Hello! Christians, hello! Di palugi ang yawa. Ga-double time siya. Kundi kaniya madala ang pinaka-close nimo. Ang mga pinaka-gihigugma nimo. Imo mga friends. Mark 9:43, basahon na to tanan. 1, 2, 3, go! Kung ang imong kamot mahimong hinungdan sa imong pagbiya kanako, putla ka na. Mas maayo pa nga usa lang ang imong kamot apan may kinabuhi ka nga walay katapusan. Kaysa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa impyerno. Ang kalayo didto dili gayud mapalong. This is still Mark. Kinsay nagstorya? Look at his words. His words are very serious. Kung ang imong usa ka mata mo'y makakos sa imo nga makasala, tanggala, gouge it out. Tanggala. Kaysa naman, naalagay mo isa ka mata nga nakapakasala sa imuha, pero padulong pug kag impyerno, ang nakabutang diri kamot. Kung ang isa nimo kakamot, mao'y dahilan nga ikaw pirmi makasala, may pagputlo nimo na. Kay bahalag di ka kompleto kamot, basta kompleto ka malangit, dili ka maadto sa impyerno. Si Jesus nagstorya, ug unsay description ni Jesus sa impyerno, ang kalayo didto. Mapalong. Kusga. Ang kalayo dito. Dili gayud mapalong. Now tell me, if hell is still just a fairy tale, don't tell me you believe Jesus' other words on love, on forgiveness, on grace, but you do not believe this other side. Amen? Hallelujah. Hell is real. It is real. Nobody rests in peace without Jesus. Sa punto dra na nimo makita. Pero sure ba ka naka-rest in peace, jud na? Because there is a real life happening in the Bible. Nga, Jesus mentioned that is not a parable. So, it could be nga nahitabo jud ni sa real life. O kani sakit kaayo ni nga panghitabo. Later. Kamo na ning next. Lucas 16:23-24. Basahon na to tanan. 1, 2, 3, go! Samtang nagaanto siya pag-ayo didto sa impyerno, nakita niya sa layo si Abraham ug didto sa iyang tapad si Lazaro.
Busa misinggit ang adunahan kang Abraham. Abraham, amahan ko, kaluy in taon ako. Sugua si Lazaro nga ituslob sa tubig ang iyang tudlo o patuluan ang akong dila aron mabugnawan. Kay hilabihan gayod ang akong pag-antos sa kainit diing kalayo. Arangan kayo yun no, nak. Patuluan. Dili nisla nga ay. Arangan gamay. Never look ni. Kisa nagstorya ni. This is written in Luke. Kisa nagstorya. Jesus, just written by Luke, he's the doctor. As one of the witnesses. But never in the Bible will you read this nga nag-mention si Jesus nga one of the parables. Normally, pag storya-storya lang, moingon si Jesus, this is the parable of the nakoy story about sa kuan, but never this. So, scholars believed that this truly happened. What happened? Naay dato sa yuta, hakog kay siya, siya gatabang og mga pobre. I believe he lived a life nga dato pero pobre kay tungod spiritually wa siya nangalagad. So napadulong siya gimpierno, ang katong pobre nga wa niya gitabangan napadulong langit. Mo ni ang gistorya. Unsa yang gistorya? Nag-anto siya pag-ayo sa impyerno. Di ka masig katawa sa impyerno. Hell is not a joke. People think of it as a joke, a curse word. Muna di mo manawag og yawa kung matakilpo mo. Kay manin matinood na. Di mo manawag og yawa kung nagsigimog katawanay. Di po mo manawag og yawa kung nakakay mo problema, masamutan. Tarong na inyong ginatawag, kitinudan na ini. Nanis Biblia. Nakita niya, hindi mo katapad, nakita niya. Nakita niya. Now, is it true nga kompleto ang 5 senses sa impyerno? Yes. Nag-antos, meaning na-feel. Nakita, meaning sense of eyesight. Nakita niya si Lazarus tong pobre, kauban si Abraham. And Jesus is telling us something here. Could be, kabalo, pamukatog langit. Could be that everyone in hell can see everyone in heaven. So imagine, if mama nimo, papa nimo, igsuon nimo, buutan man kay to imposible dili. Dili enough nga buutan ra. Because maulaw ka mo share sa gospel. Maulaw ka mang-invite. Dili ni mo kay ginahilakan kay okay ra lagi na basta ako luwas ko. What if mag-abot mo digto? Tapos nakita kaniya mangayog tubig pero wa na kay mabuhat. Di ba nangayog tubig? Tama ba? Oh, sugua ang pobre nga ituslob sa tubig ang iyang tudlo. Patuluan akong dila aron mabugnawan. Kay grabe jud akong pag-anto sa kainit ni ining kalayo. Is hell a joke? This is Jesus' words. Hell is real. Hell should be heavy on us. Next please. Revelation 20:15. 1, 2, 3, kita tanan. Go, open your mouth. Human niini ang kamatayon mismo og ang dapit sa mga patay gitambog ngadto sa linaw nga kalayo og si bisan kinsa nga ngalan wala dito sa libro nga gilistahan sa mga nakaangkon og kinabuhi nga walay katapusan gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ginatawag nga ikaduhang kamatayon. Anyone whose name is not written in the book of life is thrown to hell. That is why bahalag wa ka sa listahan sa inyong purok para mo dawat og ayuda. Basta naka sa listahan sa libros kinabuhi. Amen. Lord, akong pamilya pod, please. Ibutang sa libro sa kinabuhi.
Kay mauna importante igsuon, is your name written in the book of life? Kay bisan pagwa kay titulo diri nga gigunitan, doktor, attorney, engineer, bisan pagwa na tanan, you should be proud that your name is written in the book of life. But you should not stop there. We want others' names to be written in the book of life too. That is why, next please, if hell is real, then our family matters. Then our neighbors matter. Then our city matters. Then the nations matter. Because kita ra ang pwedeng makabitbit nila palayo sa impyerno, padulong sa langit. We cannot be too selfish to just sit down and be comfortable Christians. And yet others, bisan pag nagpakalipay sila, kung walay Diyos, dili na tinuod na kalipay. Daghan kaayo, tingala na lang ka. Nagsigig katawa pero pagkaugma, nag-suicide. Hala, ano nagpakamatay man to siya? Nga grabe man to siya mo katawa. If hell is real, then discipleship should not be casual. Discipleship and evangelism should be treated as though we are plucking people out from lining up towards hell. That is what you're saved from. You are saved from hell. You are saved from eternal damnation. Pero dili pwede nga kamo lang. Ingnaim katapa, dili pwede nga kita lang. Dili pwede nga kita lang. For many years, I was the first born again in my family. First born again sa Villahermosa. Ang Villahermosa, grabe kasirado, kandado, katoliko. Mananabtan akong lola. Ako nasunod, kay grabe ko karelihiyosa. Kada adlaw ko musimbag katoliko alas 6 sa buntag. Gasimba ko kada Sunday, bisan ako magpapa, di pa na sila manguban. Na yung mga panahon, Christmas, New Year, ako ray sa musimba, sa gabi, ako ra po di sa muli. I did not care, I was so devoted. But then I got to encounter Jesus. And my life was never the same. And I did not want it to happen to me alone. Grabe jud kumuilak sa kong pamilya. Grabe kumuluhod. I was just 2 months Christian ato nga time. 2 months Christian. Uli, gikan MSU padulong padada. Ang tudlo sa mo sa MSU, ayaw dayon storya nga born again ka. Kay i-persecute dayon ka ana. Ipakita, patay anak ko, ako'y pinakamaldita sa mong pamilya. Kompleto tanang pamalikas. Grabe gyud ka maldita, ingnan tamo. Pero pag abot na ko balik, kuha ko kaset tama sa unay. Radyo, dala lagi kog isa ka kaset gikan sa MSU. Kinawat man siguro na ko to. Feeling ako kinawat ko to ilang manoy. Dala ko kaset, patugtog ko Don Moen. Tingala na sila. Huy, si Charity ka bala mo DJ ko. Nadaot lang gid ako tutunlan ako laryngitis. When I was second year high school DJ ko, I was the youngest sa Hot FM nga DJ. And ang paborito na ko pirmi balik-balik. Linkin Park. Maugid na. Metallic rock. Si Charity, dili ni mo na pwede mapamina og love song. Wala ko yung mga ingana. Metallic rock. Maujud na. It starts with... Tanawa, kabalugan ni mo. It starts with Jesus. Nabago naman na born again. But then, when I came home, tingala sila, ang babaeng naminaw Linkin Park, naminaw nag Don Moen, muhilot nagpapa, arangan na ang ragwa, namasir ko na malikas ato nga time. Because your family matters.
And magpatapok na ko sa pamilya, baga kay kugnaong, mapa, dali mo, sila kasabot, wali ragid ko, balag, wa kay ko kasabot sa akong ginawali. Si Jesus, love kay mo, ana jud ko. Wala, ako raman isa tagapadada nga MSU. Anak ko, di kumuhulat og pastor, maadtog balay. Di kumuhulat og kauban, maadtog balay. Ako'y naa diri Kristiyano, ako'y muwali. So, wa mo kabalong sa iwali, wa pa may chat GPT sa una. Wa may Google sa una. Maminaw kog mga wali. Sulat jud ko ana. Sulat tanang wali para kabalo ko kaniya kong iwali sunod. Grabe nga discipline. The next video I'm about to show you, it's a very short video. Nara sa inyo kung mutuo mo or not. Okay? Disclaimer. Nara sa inyo kung mutuo mo or not. Takos gyang audio ha, unya. For 19 years, nag-drill ang Russian scientists og pinakalalom nga drill. Basta mo na, pinakalalom. Unya, kalimutan ko sa full story sa Hell is Real nga salida. But, naa sila yung murag ilang own equipment nga makadungog sa unsay tingog sa pinakaubos. Have you seen Hell is Real nga movie? Wala. Karaan na kayo sa among panahon na to. This is the part, diri naman po ko kasabot unsay Hell is Real. This is the part nga na-record nila unsay tingog sa pinakaubos nga part sa earth. I'm not sure if it's true. Kay tungod sa ilang kakulba, scientists shut down the project. After. Now, let's listen unsa ang ilang recording nga nakuha from that drilling project. Disturbing indeed. Thank you. And according to the Bible, people who are in hell will experience constant weeping and gnashing of teeth tungod sa kasakit sa ilang gina-experience because it's eternal. I don't know what you've heard, but you've heard what you've heard. The project was shut down after that due to grabe nga kahadlok. Next, please. We need to be burdened with the lost again. We need to be burdened with the lost again. Because they're going there if you won't share. They're going there if you won't share. This was posted by Chloe. Next, please. Nani sa akong G-Drive. Napodra ba ko yung video niya sa akong G-Drive? But it's okay. Isigurado ninyo itong last video na ko, please. Diba, kani, this is a meme. Nga overjoyed kay siya knowing that Jesus is coming back any minute. But nikalit lang siya og ka-down because I still got family and friends that's not yet saved. We can be joyful in our salvation, but we have to be burdened with the lost. Amen? Dili pwedeng happy-happy mo as friends, pero wala pa ni mo na nasharean. Kaya ang tinuod nga kalipay na aragid kay Jesus. So hell is real. Number 2. Next, please. Next, please. But so is heaven. Ay, salamat.
Nanami sa langit-langit. Seryoso kay si Pastora ron. Langit na may ingnem katapad na nato sa langit. Let's read. John 14, 2-3, New King James Version. 1, 2, 3, go! In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. Sa ganina mo sa langit, nag-prepare ni Jesus. Kubo. Mansion. Ingnem katapad. Uy, pasudlo ko si mga mansion dito, me. Yung nanay mo tapad kay isa-isa ta dito. Mansions. Ana si Jesus, 3 years lang ko diri. Kailangan ko mag-una. Kay magpa-construct ko sa ibang mansion. Amen! Wala'y nag-smile. Di mo excited? Impyerno ta? Balik ta impyerno? Amen! Hallelujah! Praise the Lord. Bahala, gawa tayo mansion diri. Pero na tayo mansion dito. Amen! Hallelujah! Hallelujah! Next please. Revelation 21, 3-4. Let me give you Bible's description of what heaven looks like. Para excited ta. Excited pud ka. Bit-bito ni mong pamilya og silingan. Di pwede nga ikaw rin naginom-inom digtog. Kanang bino gikan sa tinuod na katas sa grapes. Wala na may alcohol digto. Tinuod pero ana siguro kadagko ang grapes no. Kay diri pa lang gani sa promised land dagko man kaayo. Land flowing. Uy dili na tubig yung iligo. Gatas na. Gatas gikan sa dodo ng cow. Sige, Revelation 21, 3-4. 1, 2, 3, go! Unya, aduna ako'y nadungog nga kusog nga tingog gikan sa trono nga nagaingon. Karon, ang puloy-anan sa Dios anaa sa mga tao. Magpuyo siya uban kanila, og sila mahimong iya ng mga tao. Ang Dios mismo mahimong ilang kauban og ilang Dios. Pahiran niya ang ilang mga luha, wala na'y kamatayon, kasubo, paghilak o kasakit, tungod kay ang daan nga mga butang ng labay na. Pagkalami, di na ka muhilak dito. Di na ka magsakit. Di na ka magsubo. Amen. Diri kayo magsige pataga na, Lord, come. Dito kay kauban, naging mo si Jesus firme. Amen. Magsige ka praise and worship. Hallelujah. Revelation 21, 18-21, go. Next please. 1, 2, 3, go. The wall was built of jasper, while the city was pure gold, like clear glass. Wow. Tanawa doon na yung gold, be? Pagkagamay. Ang syudad dito, tibok syudad, gold. Grabe. Diri precious dito, mararag wala. Next please, Revelation 22, 1-5. Go! Then the angel showed me the river of the water of life. No longer will there be anything accursed. Wala na'y tinunglo dito. One of the people nga nadunggan ako, nga gikag langit, nag-experience, ano siya, pagsalom daw niya dito sa river, ang mga isda daw gaduol. Grabe na rin mga ingana, no? Praise the Lord. Next, 1 Corinthians 2:9, 1, 2, 3, go! What no eye has seen, no ear heard, nor the heart of man imagined, what God has prepared for those who love Him. Ang langit daw, labaw pa sa unsa, pinakagwapo na to nga imahinasyon. Iyo kay mo, sige lang gudog, di ta kalaag, tibok kalibutan. Uy, ito ko sa kuhan, kay gwapo dyan ka dito, Lord. Mangluod na ko, dili ko kay sige lang kay padulong taglangit. Ang langit pinakanindot dili ma-describe sa words. Labaw pa sa pinakanindot nimong imahinasyon. Excited na mamad to? Aysa, kadahan patagtrabahoon diri. Inaim katapad Aysa, relax. Relax. Next, Psalm 16:11. 1, 2, 3, go! In your presence there is fullness of joy. At your right hand are pleasures Dili forevermore. boring ang
langit in your presence na ay pleasures forevermore pagkalami. And Revelation 21:21, and I love this. I love this. 1, 2, 3, go. And the 12 gates were 12 pearls, each of the gates made of a single pearl. And the street of the city was pure gold, like transparent glass. Grabe pagka-describe, no? Dili pa gani na mao. Sa makaya lang na sa English language og describe. Mabitaw pag mawadaan tag kanang kuan diri, kabanay, basta luwas lang jud bitaw. Muhilak man ta kay mingawunta, pero they are really in a better place than us. Kabalo mo yung kay ChatGPT. ChatGPT! Create me a picture of all these verses. Kaniyang gipakita. Next, please. Pagkanindot. Bato kong balahibo. Grabe. Wala pa na'y apil dira ang pila ka anghel nga nag-andam nimo. Ang pila ka nasiran nimo nga andam kay mo welcome nimo sa langit. Og siyempre ang God the Father nga musturya nimo, well done, my good and faithful servant. Tutututututut. Ano bang langit? Ambot lang pod. Basta kay the best. Siguro magnganga ka. Mabitaw ang ubang mga naka-near-death experience, inagana mabalik sa yuta. Grabe kanindot. Number 3, lastly, if hell is real, but so is heaven, then we are the hope. We are the hope. We are the hope. Sample ta. Dali, ikaw, kamo tulo. Dali, langga, dire. Sige, linya mo, linya. Linya dire. Ana. Tama, kay nakaito mo. Atik-atik lang ni ha, padulong damog impyerno. Atik-atik lang, nakaito mapod ko. Diri tanaw, line mo dira. Ana, in Jesus name lang ni. Atik lang ni ha. Atik lang ni. Dali nak bre. Ano daga nakaito, manayaw taron? Okay. Si Bray, kani sila, baklay, blinded, padulong impyerno mo ni. Dalan padulong. Ang atong role, because we are the hope, biraha. Adto digto. Biraha. Padulong digto. Biraha, padulong digto. Palakpakan nato si Lord. Hallelujah. We want to snatch these people out from lining towards hell. Amen. Amen? Yes. You have an urgent rescue mission. You have an urgent rescue mission. Patudlo og lifeguard. Na-bless kami sa mga youth gahapon. Palakpakan nato si Lord. Tanang young people gahapon nag-share og lifeguard sa tibuok Forest Hill nga walay reklamo, walay bagulbol. Kada pair, tag-5, tag-8. Kasi pinakadagan sila, Bray. Ha? Maribel? Pila ka buok? Sobra 10. Praise the Lord. Palakpakan nato ang grupo nila Maribel. Nakadaog ni sila 300. Uy, kuhanin yun niya. Next please. But again remember that even if we are their hope, Jesus is the only Savior. We are only witnesses. Romans 10:13-15. Basaw na to tanan. 1, 2, 3, go. For everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Next. How then will they call on him whom they have not believed? And how are they to believe in him of whom they have never heard? Kung kinsa man to ang magtawag sa pangalan sa Ginoo, maluwas. Pero paunsa sila makatawag sa ngalan sa Ginoo, nga wa man sila katuo. Wa man sila gatuoan ang Ginoo. Unsaon daw nila pagtuo kang Jesus kung wa pa sila nakadungog. People need to hear. That's why ingnay mo katapad. Storya.
Turiya. Tell them about Jesus. Tell them about the Jesus who changed you. Maubitaw nang maningkamot kita mausab. Kay gusto na to iwin atong family. Ang dili ko, iwin akong family kay ginakulata ko, gina-persecute ko, why ayo, ginapasagdan ko. There is a reason nga nung diha ka nga pamilya gibutang. Because you serve as the light to the darkness in your family. Dili nga ikaw panuoy magdungag og kangit-ngit. Pag i-persecute, mag-wild. Ayaw mo, ana. Maningkamot ta nga mapakita ang kausaban ni Kristo sa ato. Amen? Mauna kita nga mga disciples, kung pwede lang pinakagrabing magpakumbaba, pugngan ang kamaldita, pugngan ang baba, pugngan ang tanan, because we want to win them to Jesus. So plastikan na dili, dito pagwal sa kwarto. Dito sumbag-sumbagay mong unlan. Sakit-sakit si mong unlan. Pagawas, be a blessing. Be a blessing. Mahimo kang panalangin. 2 Corinthians 5:20. Kung sa imong trabaho, ambasador ka ni Christ. Tagalangit kay igsuon. Gipadala ra ka diri kay i-represent nimo si Jesus. Pangutanon gani ka, kung sa imong trabaho ing na ambasador. Ambasador ko ni Jesus. Inayong katapad, ambasador ka ni Jesus. Ambassador ka ni Jesus. Di ka basta-basta. Matthew 5:14-16. 1, 2, 3, go, basa. You are the world's light, a city on a hill, glowing in the night for all to see. Don't hide your light. Let it shine for all. Let your good deeds glow for all to see, so that they will praise your heavenly Father. Ayaw, taguhi imong kahayag. Ipakita imong kahayag sa uban pinaagi sa maayong binuhatan. Unsay pulos, aron sila nga makakita sa maayo nimong binuhatan, makahimaya sa imong amahan nga nasa langit. Dili nga makatunglo. Ngilad kay kagbatasan, tunglohon na lang nako na imong Ginoo. Kay hantod karon di ka kabalo mohugas og plato. Sayo kay sa simbahan gipasagdan hugaw kay kwarto. Dugay kay mouli. Kay gikan sa church nagpractice, pag-abot sa balay igon tay natulog, wa di kay kabalo manilhig. Let's be a blessing. Gi-invite kung musimba, unya ang labonon, ako'y palabon sa Sunday. Jude 22:23. Jude 22:23. 1, 2, 3, go! Be merciful to those who doubt. Save others by snatching them from the fire. Moto'y gibuhat ni Bray ganina. Snatching them from the fire. That's what you do. Next please. A culture, sorry, overtime kay ko. A culture of discipleship means we do not merely attend church, we carry people to Jesus. Pastor, busy kay ko, businessman ko, dahil kay kong trabaho and everything, then just invite. Dala diri. Make sure i-lead nimo sa mga disciplers until nga ikaw na pod makahibalo mo disciple, because it's a learning process. We do not just receive sermons, we become witnesses. We go out. We do not only say, Lord, panalangin ko. Mayngon tag, Lord, gamit ako. Next, please. Short video, kaya dili? Okay, go. Let's jump right in. Let's jump right into this explainer. Picture this: a burning Wala house, galiho. sleeping people, and Dili a pwede massive audio lang. choice. Imagine a Kana, house kana. right in front of you, just completely engulfed in raging flames. But inside, everyone's fast asleep. They have absolutely no idea what's happening. You're outside, you can clearly see the fire, and you definitely smell that thick smoke. You know for a fact that serious danger is right there. It's imminent. So this brings up a huge question.
What kind of love actually stays silent here? Would you actually think basin maafan sila that they might be offended if you wake them? Or worry? Bisin masuko sila, meaning they might get mad if you start mocking? Maybe you fear they'd say you're being too judgmental, just for intervening. Or maybe just basin awkward, like warning them of a deadly fire is just too awkward. No way. True love means you knock. If they don't wake up, you knock much louder. Even if they're angry, you warn them. You're not annoying them, you are trying to save them. The source connects this to spiritual reality. Hell is real, people are sleeping, and eternity approaches. But here's the catch. To wake up everyone else, the church literally has to wake up first. So, looking at this whole metaphor, we gotta ask ourselves, are we actually awake? Tulog ang tanang tao sa balay. Ikaw rin nasa gawas. Ikaw nakita dako na kaigsunog. What do? You wake them up. You shout. You knock. Pag dili sila makadungog, you break the door. You knock louder. Because you want to save them. That is how discipleship should look like. It's urgent. It's now or never. Because every second, na duha ka tao gan namatay. Every second. Meaning every minute, that's 2 times 60. Just come to imagine. I think it's 7,200 every hour ang namatay sa tibok kalibutan. Pila kaya diha nga percentage ang namatay nga nalangit. Conclusion, hell is real, but so is heaven. And Jesus has placed you near your family, near your neighbors, near your friends for a reason. Win them. Win them. Win them to Jesus. Your family is not only your family, they are your mission field. Your neighborhood is not only your address, that is your mission field. Si Hero, mabless kay ko ani nila. Matog DGT mag-share. Si Hero nakahibalo ko, ni-share sa jeep. And ma-remember na ako tong bata-bata pa ko. Nga every time masakay ko og bus, mutindog ko og mag-share. We cannot be comfortable with empty seats and dying souls. Church, we need to wake up because you can do something. You can do something. Ayaw gulata nga si pastor pa mo ato sa imong balay pag magwali. Ikaw na! Ikaw na! Kung dili ka gahag sa imong mga magpapaihag, i-pray. Unsay gusto ni may pa-pray ma, unsay gusto ni may pa-pray pasugod diha. Ayaw ingna nga, ay pa ma-impyerno ka kung di ka, ayaw sugdig impyerno dayon. Sugdig love ni Jesus and ultimately they will just understand. Amen? That's why we're going to sing this song to declare to our families, kinsa excited. We want to snatch our families from the fire. We want to snatch our neighbors from the fire, kinsa excited. Ingna, Lord, gamit ako. Lord, gamit ako. Pero damay-damay na ni gamita po ni akong tapad. Ingna, gamita po ni akong tapad, Lord. Gamita ming tanan. Let's all stand as we declare this song. Can we just declare this song? Nga mura siya war song. Paminaw. Nga mura siya war song ba? Gusto ko ma-imagine ninyo nga gunit sa yawa karon ang imong pamilya. Nga gunit sa yawa karon ang imong friends, imong family, and makigera ka kay di ka musugot. O gani imong prayer. Walang dili pwede nga mura na kagtuod mo kanta. Because you are waging war. I believe kung naluwas na bitaw imong tibok family, I believe napakay friends, napakay relatives na close kay nimo nga wala pa naluwas. And we will sing this song like we have never sang it before. Because this song is powerful. This song will break chains of the enemy. This song will save your family. This song will release them from captivity.
us welcome our first timer. So, invite siya ni Nico. Please come here in front. Oliver and Shaw. Welcome to GS Davao. So, napa ba yung first timer? Napa. Isa. Ay, hi. Sige. What's your name? Liana. Welcome to GS Davao. Please come here in front. Napa, dire. Si tatay. Pangalan tay. First time? Pangalan. Okay, si Tatay Virgilio, please at the stage. Front tay. Welcome to GS Davao. Dire, ano pa? Ay, si Nanay po. Ito yung pangalan ay. Okay, si Nanay Norma. Welcome to GS Davao. And isa pa, Tatay first timer. Amy. Okay, Ma'am Amy, please come here in front. And yan, namin hatag na token. And also, wala na. First timer. Okay, so I would like to request Aya to pray for our first timers. Here. Sige, let us lay our hands to our first timers. Yes, Almighty Father, Lord God, we want to lift you up, Lord God. Thank you for this word. Thank you for these lives. Thank you for their hearts, Father, Lord God, for touching them. Lord God, I pray, Father, Lord God, that today will mark the start of their journey with you, Father, Lord God. That even as they begin, Father, Lord God, they can also bring one to you, Lord God. Lord God, I pray, Father, Lord God, that you will fire up in their hearts, Father, Lord God, that they will continue to burn for you, Father, Lord, and that even in their hardest times, Father, Lord God, they will continue to stand firm in you, Father, Lord God. We bring back all glory and honor to your name. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Aya. So, pwede na malingkod. And I hope we see you again next Sundays. And if you want to connect, natay admin table there sa likod for more details on how to get involved in the church. So, yesterday, we welcome. Okay. So, thank you everyone for those who have joined us live. See you again next Sunday. Bye. Okay, so yesterday we welcomed new and born again creations into the Christian world. So today